Balik lagi di Otomotif bareng gue Gofar Hilman. Nah kalau lo tahu, kemarin gue swap engine nih. Beli mobil VW Golf MK5, gue ambil mesinnya doang. Nah permasalahan utama adalah gue bingung nyari gearbox. Akhirnya si Uwi yang megang kamera nih. Sama si Doer berdua, kameranya dua nih, Uwi sama Doer. Uwi tuh kemarin ngakalin, tapi masih rahasia nih pakai gearbox apaan. Nyari gearboxnya di sini. Bener nggak, Wi? Namanya Friva Motor. Nah kali ini tuh gue pengen ngomong sama bosnya, tapi bos itu lagi ada urusan di rumah sakit. Jadi gue ngobrol sama orang yang dipercayakan lah di tokonya. Namanya Mas ya Mas? Teja. Teja Sumendra, atas dulu dong. Teja Sumendra. Mas Teja, dia ngomongin soal Friva Motor nih. Iya. Ini jual mesin-mesin Iya. mobil? Mobil. Copotan? Copotan. Dari tahun berapa ya jual-jual beginian nih? Tadi dari tahun 2003. 2003? Ya. Tokonya di sini terus, di Bekasi, ini di Bekasi ya? Iya, Bekasi. Di Bekasi apa ada yang lain sih? Ada yang lain di sana, pusat di Parung, Cinangka. Cinangka. Ya. Oh, dekat rumah gue dong, Depok sana lagi ya? Iya, Depok sana lagi. Oh, oke. Itu sama tuh, maksudnya bahannya sama, mesinnya sama atau Ya. ada yang beda-beda sih? Sama. Sama ya? Tapi ya kebanyakan kan di sini Jepang, sana Jepang juga, tapi sebagian ada Eropa juga. Nah, dari si Friva Motor ini kebanyakan tuh jual Jepang berarti? Iya, Jepang. Jepang, berarti kayak Honda, Toyota dan segala macam ya? Iya. Kalau Eropa biasanya jual mesin apa tuh? BMW, Mercy biasanya. Kebanyakan Mercy sama BMW. Ngomongin soal mesin Jepang, yang paling bisa dicari sama orang tuh mesin apa mas? Mesin kebanyakan Honda, Jazz, Honda Jazz ya? Ya, Honda Tahun Jazz. berapa tuh, tahu nggak? tahun 2006, 2007. Oh, yang VTEC awal-awal ya? VTEC awal-awal, IDSI juga. Oh, Edesa juga. Ya. Itu irit banget tuh Edesa Ya. itu. Nah, itu biasanya kalau orang nyari ke sini, biasanya buat apa sih? Buat balap ya pasti? Balap, kebanyakan buat balap kalau Jazz. Oh, oke. Ya, diambil bloknya aja paling. Dia beli bloknya doang? Ya. Oh, tapi ada yang nyari ini nggak nyari mesin tapi untuk harian? Ada? Ada juga? Ada juga. Oh, oke. Nah, gue kan punya Honda HR-V nih. Nah, Yang generasi pertama, tahun 2001 gitu kan. Mesin itu kodenya D16. Kalau misal gue mau naikin tingkat, menurut lo, mending pakai mesin apaan? CR-V? ya boleh. CR-V ya? K20 paling. K20 ya? Ya. Wah, gila tenaganya gokil sih. Oh, atau mesin Odyssey ya? Ya. Odyssey yang 2400. Iya, bener. Tapi itu kan kalau misalnya ekstrim banget nih. Iya. Kalau misalnya gue pakai mesin Jazz doang bisa nggak sih? Bisa. Tapi kan dirubah semua, kayak engine-nya. Oh, mountingnya ya? Mountingnya. Mounting udah pasti dirubah tuh ya? Udah pasti dirubah. Nggak bisa plug and play itu? Nggak bisa. Ah, oke. Nah, kalau ngomongin soal mesin ini jual mesin sama matic dan gearbox nih segala Iya. macam. Nah, menurut lo, kalau orang mau swap engine nih, Nah, lu menyarankan apakah mesinnya doang apa full sama gearbox ya matic juga? kenyaranin kebanyakan paling mesin aja sih. Mesin aja? Iya, paling ditanya dulu transmisinya bermasalah apa enggak. Oh. Ya, kalau bermasalah sekalian diganti. Oh, tapi emang bisa ya? Misalnya Bisa. gue pakai mesin D16 gitu kan, mau ganti mesin CR-V yang Ya. K20 gitu. Ya, Pakai gearbox lama bisa emang? bisa. Oh, bisa. Oh, kalau pakai gearbox bawaannya si K20 juga bisa gitu ya? Bisa juga. Oke. Nah, kita ngomongin Jepang tadi. Kalau misalnya ngomongin mesin baru nih, Mas, ada Ya. juga yang jual sih 2000-an itu. Oh, ada. Ada juga ya? Ada. Nah, kalau misalnya ngomongin soal mobil-mobil baru atau mobil Eropa gitu kan, kan pasti ada ECU tuh. Iya, ECU. Itu jual juga? jual juga. Tergantung mesinnya Iya. dapetnya kali ya? Iya. Oke, nah kalau misalnya gue beli mesin baru nih tapi nggak ada ECU-nya gitu, lu bisa nyariin? Bisa, boleh. Oh, Bisa, mesen. iya. Oke. Nah, kita ngomongin mesin nih. Yang ada sekarang nih mesin apa nih? Sekarang Yang paling jagoannya deh, menurut lo? paling jagoannya mesin ini nih, BIMS. Oh, BIMS. Ya. Ini 3S ya? Ya, 3S, tipe 3S. Tipe 3S, wah nih kencang banget nih. Ini biasanya orang buat apa nih? Buat balap sih. Buat balap ya? Iya, buat balap. Oh, wah nih gokil banget nih cuy. BIMS ini taruh di mana nih biasanya orang nih? Di kebanyakan di Kijang sih. Di Kijang. Kijang. Yui, Kijang doyok lagi. Luar biasa Kijang doyok pakai BIMS. Oke, apalagi ini apa nih? Juga lebih mantap. Ini apa nih? Ini H23. H23 tuh mesin apa sih? HRV lama. Oh, ini mesin CR-V lama. Oh, gue bisa pakai mesin ginian juga nih ya? Bisa. CR-V ya? Oke. Apalagi nih yang langka-langka nih punya lo nih? 4AG lu punya kan? Oke, ada. Mana 4AG? Coba 4AG. Ini 4AG nih? Oke, ya. Wih, Twin Cam 4AG. Sekut banget nih.
Nah, ini yang di sini tuh cuma segini doang nih mesinnya? Iya, segini doang. Ada lagi nggak sih? Ada lagi di Gimana? gudang. Di gudang ada lagi? Iya. Lebih banyak daripada ini? Lebih banyak dari sini. Boleh lihat nggak? Boleh, boleh. Yoi, kita ke sana. Let's go. Nah, ini baru datang nih mesin apa nih? Mesin HRV. CRV? Oh iya, HRV. HRV apa CRV? HRV. Oh, HRV. HRV. Yang baru nih? Ya. Tipe R18 ZF. Oh yoi bener. HRV baru cuy. Apa HRV gue taruh mesin gini ada? Cukup banget. Mantap, mantap, mantap. Yaudah, kita ke gudang yuk. Oke. Yuk. Nah, ini di gudang satu lagi nih. Gudang Friva motor, sekut banget. Nah, ini ada mesin K24 cuy. Wih, cuy. Coba. Ini Odyssey nih ya? Ya. Wah, ini kalau HRV gue kasih ginian bagus banget nih cuy. Ini komplit nih sama gearbox-nya nih? Komplit cuma gearbox-nya. Ini. Oh, gitu. Terus apa lagi mesin lo punya? Wah, ini apa ya? Fiesta ya? Fiesta. Ini Fiesta yang manual nih, jarang-jarang nih Fiesta manual nih. Ada 2 biji nih? Ya, 2 biji. Oh, sekut. Nah, cuy. Orang-orang biasa nyari mesin 2JZ nih sama Starlet Turbo. Punya nggak lo? Nggak punya, lagi kosong stoknya. Lagi kosong ya? Iya. Tapi itu banyak orang nyari ya? Banyak orang nyari emang. Oh. Banyak peminatnya. Peminatnya tuh? Ya. Selain, lu jual yang mesin diesel nggak sih? Jual. Ada? Ada. Mesin apaan? Mesin paling Panther sih. Panther ya? Panther Isuzu. Isuzu Turbo? Ya, turbo. Turbo? Turbo. Oh, jual juga lo? Jual juga. Sekut. Nah, kalau orang pengen nanya-nanya dulu gitu kan, Ya. di telepon bisa ya? Pengen Bisa. konsultasi gitu, misalnya ada mesin ini nggak? Ah, bisa. Terus mobil gue ini nih, bisa diganti sama mesin apaan Bisa, gitu? iya. Bisa ya? Bisa. Oh, ini sayang banget nih, bosnya tuh lagi ada urusan, jadi gue nggak bisa nanya banyak. Tapi lu bisa ke nomor telepon di bawah ini nih, lu bisa tanya-tanya sama bosnya. Nama bosnya siapa? Ferry. Nah, Pak Ferry namanya ya. Pak Ferry, lu tanya-tanya sama Pak Ferry tuh semua dari harga segala macam gitu kan. Nah, alamatnya dari mana? Alamat Jalan Raya Pekayon, nomor 32, Jakarta Setia, Bekasi Selatan. Oh, tuh sekut banget ya. Ya udah lu teleponnya tuh kalau mau tanya-tanya lebih lanjut ya. Gitu aja. Pokoknya gue lagi berpikir keras nih apakah HRV gue yang GH1 yang generasi pertama pengen gue ganti sama mesinnya Odyssey nih, K24 tuh. Terima kasih yang udah nonton Sekut Otomotif kali ini ya. Jangan lupa like, subscribe, dan jangan lupa share konten ini ke teman-teman lo. Sampai jumpa di Sekut Otomotif minggu depan. Salam jempol kejepit. Terima kasih udah nonton. Jangan lupa subscribe. Sekut cuy. Oh, kalau BMW nih, yang paling sering lumrah dicari orang apa? Jadi orang mesin sih kebanyakan Kalau Mercy sama juga? sama. Sama. Gearboxnya? Iya. Tahu nggak sih tipe apa yang paling sering dicari? Kisaran harga berapa tuh kalau 2JZ yang Supra? Kurang tahu ya? Iya. Oh. Kalau apa namanya? Kalau Starlet nggak tahu juga? Terus nggak tahu juga. Oh, oke. Nggak tahu mulu lu. Banyak kan nggak tahu dia.